Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗнӗ контрактсем, тӗлпулусем, куравсем. Чӑваш Ен делегацийӗ Мускаври ҫарпа техника форумне хутшӑнать. Усӑллӑ апат ҫимелле, хӗвел ҫинче хӗртӗнмелле, сыхлӑх шӗвекне яртармалла. Кунсерен кӑшӑл вируспа чирлекенсен йышӗ ӳсет. Унран мӗнле упранмалла? Патӑрьел районӗнчи Турханта Алексей Кокеле халалланӑ пленэр вӗҫленчӗ. Унта тунӑ ӳкерчӗксемпе куҫса ҫӳрекен куравра паллашма пулӗ. Ҫӗршывӑн ҫар хӑватлӑхӗ, мӑнаҫлӑхӗ пӗр вырӑнта. Мускав облаҫӗнче иккӗмӗш кун Пӗтӗм тӗнчери ҫарпа техника форумӗ пырать. Унта Чӑваш Ен делегацийӗ те хутшӑнать. Республика пӗрремӗш хут форум валли пӗрлештернӗ курав хатӗрлерӗ. Унта чӑваш предприятийӗсем хӑйсем кӑларакан таварпа паллаштараҫҫӗ. Ҫичӗ предприяти пӗр пӗрлӗхлӗ стендра кӑтартма пултарни маншӑн питӗ пысӑк ҫитӗнӳ. Мӗншӗн тесен ҫак пӗрлӗхлӗ стендра пирӗн пӗчӗк предприятисем пухӑннӑ. Хӑйсене тӗллӗн вӗсен ҫак выставкӑра паллах хутшӑнма йывӑртарах. Унсӑр пуҫне пӗрле пухӑнса пӗр стендра вӗсем пӗрле ҫакӑнта хутшӑнни хутшӑннӑ май вӗсем пайлах пӗр-пӗрне пуянлатса чӑваш кине питӗ анлӑн кӑтартса пама пултараҫ. Унсӑр пуҫне ҫаксен ҫине эпир ӗнтӗ Раҫҫей Федерацийӗнчи пысӑк корпораци представителӗсене те чӗнсе вӗсене тӳрех Чӑваш Республикинче ӗҫлекен тӗрлӗ енлӗ предприятисен майӗсене кӑтартса пама пултаратпӑр тата ҫӗнӗ шухӑшсем ҫине тухма пултаратпӑр ӗнтӗ ҫакӑнта сӳтсе явнӑ май. Курав пысӑк пӗрлешӳсемпе ӗҫлӗ хутшӑнусем йӗркелеме май парать. Форумра Роскосмос тата Ростех пӗрлешӳсене кайса вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашма Чӑваш Енри промышленноҫ предприятийӗсен делегацине йӗркелеме палӑртрӗҫ. Олег Николаев пуҫарӑва ырларӗ. Ҫакӑ ют ҫӗршыври таварсене хамӑрӑннисемпе ылмаштарас ӗҫе тухӑҫлӑ туса пыма май памалла. Пӗрлештернӗ экспозицисӗр пуҫне республикӑри ҫичӗ предприяти форумра хӑйсем туса кӑларакан япаласемпе уйрӑммӑн паллаштарчӗҫ. Курава хутшӑнакан 14 предприятинчен кашниех патшалӑх хӳтӗлев саккасне пурнӑҫлама хутшӑнать. Вӗсем ҫар техникин пайӗсене кӑлараҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли кунта тӗнчере ҫук технологисене ӗҫе кӗртесси. Республикӑри пӗрлешӳсем ку ӗҫе шанчӑклӑ пурнӑҫлаҫҫӗ. Форум ҫурла уйӑхӗн 21-мӗшӗччен пырать. Унта 72 ҫӗршыв хутшӑнать. Нумай ачаллӑ ҫемьесене пулӑшас тата вӗсен сумне ӳстерес ӗҫе патшалӑх пысӑк тимлӗх уйӑрать. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Ача амӑшӗ героиня ят ҫирӗплетнӗ. Ҫак хисеплӗ ят совет тапхӑрӗнче пулнӑ. Халь ӑна каялла тавӑрма йышӑннӑ. Унпа вунӑ ача ҫуратса ӳстернӗ хӗрарӑмсене чыслаҫҫӗ. Пӗр миллион тенкӗ парса хавхалантараҫҫӗ. Ача амӑшӗ героиня ҫӗршыври ытти сумлӑ ят шутне кӗрӗ. Раҫҫей Геройӗ, Ӗҫ Геройӗ ятсемпе пӗр тан пулӗ. Унсӑр пуҫне президент указӗпе килӗшӳллӗн ашшӗ-амӑш мухтавӗ орденӑн медальне тивӗҫнисене пӗр хутчен 200 пин тенкӗ укҫа парса хавхалантарӗҫ. Шкултан вӗренсе тухнисемшӗн паян хӗрӳ тапхӑр. Нумайӑшӗ пӗлӗвне малалла ӳстерес тӗллевпе аслӑ тата вӑтам профессиллӗ вӗренӳ учрежденийӗсене кӗме хатӗрленет. Шкул пӗтернӗ ҫамрӑксене кӑҫал мӗнле ҫӗнӗлӗхсем кӗтеҫҫӗ-ши? Республикӑри йышӑну кампанийӗн кӑтартӑвӗсемпе ҫак кунсенче правительство ҫуртӗнче паллаштарчӗҫ. Республикӑра 12 аслӑ шкул, профессиллӗ вӑтам пӗлӳ паракан 24 вӗренӳ заведенийӗ шутланать. Вӗсенчи бюджет вырӑнӗ вунӑ пинрен те иртет. Аслӑ пӗлӳ паракан учрежденисенче кӑҫал конкурс иртнӗ ҫулхисенчен пысӑкрах. Пӗр вырӑна вӑтамран ҫичӗ ҫын. Уйрӑм специальноҫсемпе кӑтарту тата та пысӑкрах. Акӑ Чӑваш патшалӑх университетӗнче информаци хӑрушсӑрлӑхӗ специальноҫпа вӗренес текенсенчен пӗр вырӑна 26 заявлени йышӑннӑ. Кадастрпа ҫӗр виҫевӗн пӗлӗвне илес текенсем те йышлӑ. Аслӑ пӗлӳ паракан ҫуртсене 4 пин ытла яш-кӗрӗме йышӑннӑ та ӗнтӗ. Вӗсенчен ҫурри ытларахӑшӗ тӳлевсӗр вӗреннӗ. Йышӑну кампанийӗ вӗҫленмен-ха, малалла пырать. Вӑтам профессиллӗ вӗрентӗвне тишкерсен ҫакӑ курӑнать. Электромеханика, экономикӑпа технологи, Никольский ячӗллӗ професси колледжӗсенче конкурс пысӑк. Ҫамрӑксем пушар хӑрушсӑрлӑхӗпе, электротехникӑпа ҫыхӑннӑ специальноҫсене, психолог-педагог профессине килӗштереҫҫӗ иккен. Яш-кӗрӗм пысӑк хуласенчи аслӑ вӗренӳ заведенийӗсенче вӗренме ӑнтӑлнине пытармалла мар. Ларура вӗсене Чӑваш Енрех хӑвармалли майсем тупмалли пирки те сӑмах пуҫарчӗҫ. Ҫавна май пысӑклатнӑ стипендисем туса хумалли пирки каларӗҫ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн Председателӗн пӗрремӗш ҫумӗ Михаил Ноздряков ку енӗпе тӗплӗ программа кирлипе килӗшрӗ. Ҫамрӑксене кунтах лайӑх професси илмелли майсем туса памаллине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова, Юрий Марков. Пандеми пуҫланнӑранпа республикӑра пурӗ 83 пин ҫын кӑшӑллӑ вируспа чирленӗ. Иртнӗ талӑкра 157 ҫак вируса ҫаклатнӑ. 102 ҫын сывалнӑ, пӗри пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Тухтӑрсем Чӑваш Енре пурӑнакансене ҫак чиртен тата грипран сыхланас тӗллевпе прививка вӑхӑтра тума сӗнеҫҫӗ. Унсӑрӑн йӗпе-сапа ҫанталӑкра тӳрех икӗ вируса ҫаклатсан сывалма пушшех йывӑр пуласса асӑрхаттараҫҫӗ. Хӑрушӑ чире мӗнлерех хирӗҫ тӑмаллине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пӗлме тӑрӑшрӗ. Альфа, бета, гамма штамсем кӑшӑл чирӗн вирусне кура хӑйне евӗрлӗх те чылай. Чи йывӑррисенчен пӗри дельта пулчӗ, тет 37 ҫул тӗрлӗ инфекципе кӗрешекен Сергей Ефимов. Республикӑри васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерекен сыватмӑшӑн инфекци уйрӑмӗнче ытларах аслӑрах ҫултисем выртаҫҫӗ. Усал шыҫӑ хӑрушлӑх кӑларса тӑратнипе, эндокрин тытӑмӗ хавшанипе, юн пахалӑхӗ чакнипе ҫынсен сывлӑхӗ япӑхланать. Ҫитменнине кӑшӑл вирусне ҫаклатсан стационартах сипленме тивет. Ҫак чирпе нушаланакансем валли 75 вырӑн хатӗрленӗ пулин те йывӑр тапхӑрта вӗсен шучӗ 100 таран ҫитме пултарать. Хальлӗхе кунта сывалакансем нумаях мар. Ҫапах та юлашки вӑхӑтра кунсерен васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн машини чирленисене тӑтӑшрах илсе килме пуҫланӑ. Грипп, шӑнса пӑсӑлнӑ чухнехи вируссем кӑшӑл чирпе хутӑшса кайса чӑн-чӑн хӑрушлӑх кӑларса тӑратасса сисчӗвленеҫҫӗ тухтӑрсем. Ҫавӑнпа та ҫынсене пахча ҫимӗҫ, техӗмлӗ ытти тутлӑ апат ҫисе витамин пухма, хӗвел ҫинче хӗртӗнсе сывлӑха ҫирӗплетме, вӑхӑтра вакцина тутарма хушаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне сыватмӑш ӗҫченӗсем Раҫҫей сывлӑх сыхлав министрӗ Михаил Мурашкин сӗнӗвӗпе маска тӑхӑнас йӗркене тавӑрассипе килӗшеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Павел Иритков. Кашни ҫулталӑка ятарлӑ темӑпа ирттересси йӑлана кӗчӗ. 2021 ҫула Чӑваш Енре Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑччӗ. Кӑҫал паллӑ ентешсене тимлӗх уйӑратпӑр. 2023 ҫула мӗнле ят памалла? Ҫынсен шухӑшне пӗлме эпир Чӑваш Ен тӗп хулин урамӗсене тухрӑмӑр. 23-мӗш ҫула ман шутпа ялсене посвятить тумалла. Ма, потому что ялта ҫамрӑксем ҫуккӑ, тухса кайса пӗтеҫҫӗ. Ачасем ҫуралакансем сахал тоже. Ҫавӑнпа та 23-мӗш ҫула можно посвятить ялсене. Ялсенче, чтобы шкулсем каялла уҫӑлччӑр, хупса пыраҫҫӗ вӗсене. Ачасем сахаллипе шкула тытса пыма вӑй ҫуккӑ та, ҫавӑнпа хупса районсене яраҫҫӗ ачасене. Ҫавӑнпа ман шутпа ялсене халалласа 25-мӗш ҫула тумалла тесе шутлатӑп. Ялсем ватӑлса пыраҫҫӗ, ҫамрӑксем тухса каяҫҫӗ. Ӗҫ вырӑнӗсем ҫуккӑ. Ҫавӑнпа та пӗтӗм ҫамрӑк хуланалла килет. 23-мӗш ҫула ял, ялсене халалласан лайӑхчӗ. Чӑваш поэтсене 2023 ҫулне халалламалла пек туйӑнать ман. Тата юмансене. Юманпа пирӗн чӑваш ҫӗршывӗ питӗ паллӑ. Ӗмӗр ларакан юмансем те пур, 100 ҫул ытларах та ӳсекеннисем пур. Тата чӗлхене халаллас килетчӗ-ха, чӗлхи ан пӗттӗр тесе. Авӑн уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче республикӑра пӗрремӗш хут шахматла выляссипе Раҫҫей чемпионачӗн суперфиналӗ иртет. Шахмат музейре проектпа килӗшӳллӗн ӑмӑртусене Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче йӗркелӗҫ. Ҫавна май кунта юсав ӗҫӗсем ирттернӗ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗ ӗҫне илни урамранах палӑрать. Ҫурт умне хитрелетнӗ, картлашкасене улӑштарнӑ. Уйрӑмах иккӗмӗш тата виҫҫӗмӗш хутсенче нумай ӗҫ тунӑ. Ҫутӑ та таса пӳлӗмсем шахмат ӑстисемпе хӑнасене йышӑнма хатӗр. Эпир ку объекта аукцион урлӑ ӗҫлесе выкрик туса и питӗ хытӑ коллектив тӑрӑшса ҫак чемпионат да ирттерес тесе по шахматам икӗ смена ӗҫлесе. Ку объектра эпир примерно икӗ уйӑх майлӑ ӗҫлесе объем кунта примерно 4000 ҫурӑ ытла краска пасарланӑ, шпаклевать туса, штукатур туса веҫех. Кайран примерно 1100 квадрат плитка хунӑ. Чемпионат России Шупашкарта вӑл яланах кашни кунах пулмасть, тем более шахматла. Шахматла вӑл умный ӗҫ. Ҫынсене, конечно же, хамӑр ӗҫпе тоже картатасшӑн пулса строительсем, что эпир тоже ӗҫлеме пӗлетпӗр шахматсем пекех. Шахмат ӑс-тӑна аталантарать, ӳнер чуна илем парнелет. Турнир ҫынсене шахматпа кӑна мар, искусствӑпа та ҫывӑхлатма май памалла. Ҫакна шута илсе ӑмӑрту тӗлне музейре виҫӗ курав хатӗрлеме палӑртаҫҫӗ. Ҫак тӗп стенка ҫинче эпир Раиса Фоминична Терюкаловӑн гобеленне пысӑк питӗ гобелен, питӗ чаплӑ гобелен унта чӑваш пикисем тӑраҫҫӗ, хитре питӗ гобелен. Унтан сулахай енчи стенка ҫинче пӗр ҫакатпӑр Алатов картинине вышивальщицӑсем, кунта Агеев картинине ҫакатпӑр. Константин Васильевич Иванов темипе кунта тоже пулать Кипарисовӑн Константин Васильевич Иванов слушает песню, чувашскую песню. И кунта Андрей Григорьевич Николаев Шуршӑлта туй Валентина Терешковӑпа туй иртнӗ картине ҫакӑнта питӗ капӑр хитре картине ҫакӑнта ҫакатпӑр. И ҫак залра ӗнтӗ пирӗн чӑваш темине, чӑваш темин, чӑваш культура темине кӑтартакан картинӑсем ҫакӑнса тӑраҫҫӗ. Курава пӗтӗмпе 200 ытла картина тӑратма палӑртнӑ. Геннадий Козловӑн ӗҫӗсем те чемпионата хутшӑнакансене тыткӑнламалла. Вӑл хӑйӗн 12 картинине шахмат хӑми евӗрлӗ вырнаҫтарасшӑн. Пӗлтӗр музей куравӗн планне тунӑ чухне пӗртте шухӑшламан та сентябрь вӑхӑтӗнче чемпионат иртессе. А сентябрь уйӑхӗнче ман персонал курав планпа плана кӗнӗ. Ҫавӑнпа та мана ӑнӑҫрӑ ӗнтӗ. Мӗншӗн тесессӗн сентябрьте как раз чемпионат иртсе пырать. И вот ман ҫав курав чемпионат иртнӗ вӑхӑтра ҫав залра пулать ӗнтӗ. Сирӗн ӗҫсенче ытларах ҫут ҫанталӑк сӑнарланать. Мӗншӗн-ши? Ҫут ҫанталӑка Турӑ тунӑ. Ҫын ҫут ҫанталӑка пӑхсассӑн, ҫут ҫанталӑкпа пӗрле йӗркеллӗ пурӑнсассӑн вӑл ӑслӑрах та, ырӑрах та, тасарах та пулать. Курава кӑтартакан картинӑсем ман чӑнах та Шупашкар хулине кӑтартаҫҫӗ, Атӑла, Чӑваш Ен ялӗсене. Пирӗн Чӑваш Ен хитре ҫанталӑкне кӑтартакан картинӑсем пулаҫҫӗ. Вӑйӑ музейӗн тӗп залӗнче иртет. Кунта 14 сӗтел лартаҫҫӗ, кавир сараҫҫӗ. Мӗншӗн тесен чемпионат вӑхӑтӗнче вылякансене пӗр сас-чӗв те чӑрмантармалла мар. Ҫакна тӗпе хурсах журналистсем валли те уйрӑм пӳлӗм пулӗ. Ҫак пӳлӗмре те юсав ӗҫӗсем ирттернӗ. Чемпионат вӑхӑтӗнче кунта пресс-центр пулать. Ҫӗре яхӑн ҫын тӳрех вырнаҫма пултарать. Ҫак сцена ҫине сенкер экран вырнаҫтараҫҫӗ. Ун витӗр журналистсем тата шахмат вӑййине юратакансем вӑйӑпа киленсе ларма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев. Чӑваш ӳнерҫисенчен академи пӗлӗвне илнӗ пӗрремӗш ҫын Алексей Кокель. Вӑл Патӑрьел районӗнчи Турханта 1880 ҫулта ҫуралнӑ. Нумай ҫул Харьковра ӗҫлесе пурӑннӑ. Ҫуралнӑ кӗтесрен пин-пин ҫухрӑм аякра пурӑннӑ пулин те Кокель пултарулӑхӗнче чӑвашлӑх паллӑ вырӑн йышӑннӑ. Сумлӑ ентешне халалласа Патӑрьелсем ҫулсерен пленэр йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫалхипе вӑл вунпиллӗкмӗш хут иртрӗ. Патӑрьелӗн ешӗл, мӑнаҫлӑ уй-хирӗсем, куҫа илӗртекен чечексем, ҫак асамлӑ тавралӑхра пурӑнакан ҫынсем. Беларуҫ Республикинчен, Мускавран, Питӗртен, Мордваран тата ытти ҫӗртен килнӗ 13 ӳнерҫӗ ӗҫӗнче шӑпах пленэр кунӗсенче калӑпланӑ сӑнарсене курма пулать. Григорий Федьков тахҫантанпах Турхан тӑрӑхне килме палӑртнӑ иккен. Кӑҫал тинех ҫутӑ ӗмӗчӗ пурнӑҫланнӑ. Тарават, ырӑ кӑмӑллӑ чӑвашсенчен пленэр мӗнле ҫӳллӗ шайра иртнинчен тӗлӗнсе пӗтерейместӗп тет вӑл. Тӗнчере илемлӗ Чӑваш Ен, ырӑ та тараватлӑ, ӗҫчен чӑваш халӑхӗ пулни ҫинчен, унӑн тӗлӗнмелле ӳнер искусстви пурри ҫинчен, тӗлӗнмелле чӑваш, хӑватлӑ чӑваш Алексей Афанасьевич Кокель пуҫласа янипе 110 ҫул ҫитнине пӗтӗм тӗнчипех Раҫҫейӗпе, Белоруссипе пӗлӗҫ. Кӑҫал тепӗр 13 этюдпа, ӳкерчӗкпе пуянланчӗ пленэр пухмачӗ. Пурӗ вара 15 ҫул хушшинче 180 ытла ӗҫ пухӑннӑ. Куҫса ҫӳрекен куравпа Турхан шкулӗнче, унтан Халӑхсен туслӑх ҫуртӗнче паллашма май пулӗ. Паллӑ ӳнерҫӗсем ҫулсерен хӑйсен ӗҫӗсене Турхантах хӑварса пыраҫҫӗ. Ҫак хаклӑ тупрана пӗр ҫӗре пухса упрас, куракан умне кӑларас шухӑшпа пурӑнаҫҫӗ пленэр йӗркелӳҫисем. Кашни ӗҫ Алексей Кокель ятне сӳнме паман хаклӑ пуянлӑх. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Олег Цыпленков. Ҫак хыпарпа эпир кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.